Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya watinda ata nĩ wa kyumwa wa matukũ 15 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2023. Nenda kũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vala nĩsyelĩlĩka mwendo wa saa 1:30 masaa ma Afrika ya ũmĩlonĩ wa sua. Kũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na MCA wa Mĩtamboni kũweta kana ũthũkũmi wa Masakũ nĩwaĩlĩte na ngavana Wavinya aekanwe nake athũkũme. Ene nthĩ Kitui kwenda ngavana Malombe athĩnĩkĩe thĩna wa ndawa masivitalĩnĩ ma Kitui. Ĩtina wa atongoi kĩvathũkany'o kũweta ĩũlũ wa Kalonzo kwĩtha ĩleveni mwakanĩ wa 2027, ũteti wa Ũkamba welekele va nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na Ruto kũkũlya atongoi asakũe mathũkũme mwene nthĩ wa Kenya ũndũ vaĩlĩte. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ngavana wa Masakũ ndena mavĩtyo na tũyĩsa ĩtĩkĩla mũaanĩko katĩ wa ngavana na amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ. Ũũ waneenwa nĩ MCA wa ward ya Mĩtamboni ĩla yĩ Kathianĩ, Philip Mutua, vala waelesya kana ve amwe ma ateti maendee ũlikĩla ũtongoi wa kaunti ya Masakũ na kwenda ũvũvũany'a ene nthĩ ĩtina wa ĩtambya ya kũvĩtũkĩthya maovisaa anene ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ. Ĩndĩ MCA ũũ eweta kana vai ĩvĩtyo ona yĩmwe yĩneetwaĩw'a nĩ ngavana Wavinya Ndeti, na vala ĩndĩ wenda ngwatanĩo yĩthĩwe katĩ wa ma MCA na athũkũmi onthe ma kaunti ya Masakũ. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Kumanwa na nzeke ila iendee na ũthyũũkw'a nĩ amwe ma ateti na ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ, yu MCA ũũ wa Mĩtamboni Philip Mutua nĩwaleana na kĩla kĩũneenwa kana ngavana wa kaunti ĩno Mwandu Wavinya Ndeti nũneekie mavĩtyo kũnenga wĩa maovisaa anene kuma nza wa kaunti ya Masakũ, na wendi wa aingĩ nũkwenda kũete ũthũ katĩ wa ngavana wa Masakũ na amemba ma mbunge ya kaunti ĩno. Ngavana witũ nĩasyae mũvea, nĩkwĩtha nũnatũnengie maminista, na anenge andũ Akamba onthe ta mawaziri. Na asyoka atũetee ma CEO kana chief officers. Na tũnasakũana, tũnamavĩti ta members of county assembly, na no kũneeniwe nũndũnũmĩsyo. O tondũ mwetha mũitavya mayĩema ĩla maineena. Ĩla ngavana ũnasakũie mawaziri Akamba, ndinew'a na mũndũ ngũmũtũngĩa mũvea. Lakini ĩla ũnatw'ĩkie nũkwongela mbaĩ ĩngĩ ũndũ katiba kawetete, kũneethĩiwe kĩĩo. Twambĩĩsya ĩwa twete Nzalinũ, twete Tũnavũ. Na kwaneenwa ndeto mbingĩ, lakini nake ngavana emũnenge mandate. No ũsĩ tũkamanyaa w'o ũla mũndũ ũnenge. Nĩasya kwa ndaĩa syoo onthe, ma MCA ma Masakũ manewe ndaĩa ĩla meũthũkũma wĩa woo. Ndongoi ĩĩ nĩyathingĩla kana no nginya mawalany'o ma katiba ya Kenya makeanĩĩw'a na kĩeleelo kya ũtongoi wa kaunti ya Masakũ nĩ kũendeea kũthũkũma vamwe na kwĩanĩsya mawendi ma mwene nthĩ vate kũthi ũtee na mĩao ya katiba ka Kenya, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana mainatũnga maendeeo ĩtina kumanwa na ngusanĩsyo sya ũtongoi. Nĩasya kũvikĩĩa ũu, already kũũ nĩ malelũ ĩmateme, na ĩmwatavw'a nesa. Syĩndũ syonthe iikũnwa mũthenya ũmwe ikathela. Nĩw'o kana ti w'o? Yu ketha no wone changes na mĩthenya myei ĩna, no ĩndĩ tũthũkĩkile wĩanĩ. Ona tũinasya kũvikĩthya budget ya mbee ya county assembly ya Masakũ. Na nĩmwene some things being done. Twĩthe masilanga kĩla vandũ ĩmwe, na tũikũna syĩndũ syonthe. Lakini nĩtũngĩa ngavana mũvea, nũndũ nũnookie isionĩ we mwene. The 40 wards, athi ũka ayose mavata ma ene nthĩ. Na mweetwaa na mwoka mwanengane. Twĩthei na wũmĩĩsyo wa kweteela syĩndũ ila ineeiwe syĩkwĩkwa, nũndũ nĩsiũkũnwa, na ĩtũũikũnwa kwa mbola, o twĩsĩ kũkethaa ĩvinda ya kĩla mwaka tũkeka kyaũ? Tũkeka ũndũ. Aneena kĩĩ kanisanĩ wa IBC Mĩtamboni kũya Kathiani, vala evulanĩte na ĩkundi ya Mwaitũ ya One Way, ala meũnengana ũtethyo kwĩ aka na syana ndiwa kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya Mĩtamboni. Amwaitũ aa nĩmenda atongoi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũlikĩla na kũsisya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna nzaa isionĩ mbingĩ, na ĩngĩ kũmakwata mbau nthĩnĩ wa mũvango woo, vamwe na ala mena mamutha me mwanya. Atongoi maitũ nĩtwamũkayĩa nĩ kana mũkatũtetheesye. Ithyĩ ti ithyĩ mũũtethya, mwĩtũtetheesya tũkavikĩe mĩsyĩ mbingĩ. Ĩvinda yĩla yĩnavĩtũkie mwei wa kana, mwaka mũthelu, tũnatethisye mĩsyĩ 10 tũithaithĩla AIC Kĩng'ong'oi, na ũmũnthĩ, ĩtina wa myei 8 nĩtwatethya mĩsyĩ kenda. Kwondũ wa ũu nĩnamũkũlya kwa ndaĩa, tũkwatei mbau, na ithyĩ tũyĩvithĩte twĩ na certificate kwondũ wa kũtethya wĩa ũsu. Na nĩtũũkũlya ta mũtongoi, ta Kasĩmbĩ, keka nũtonya ũkumĩla, akatũtetheesya, akatũkwata mbau, nũndũ ũndũ ũũ nĩwalikile ngoonĩ sitũ, na nĩtwĩw'aa tũkyenda kũendeea. Kwoou ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ, kwĩ na mawĩtu, kũte na lĩu, kũte na kĩw'ũ, kwĩ na mwoo wa syĩndũ mbingĩ, andũ aingĩ nĩmavikĩaa na kũthĩna, o na angĩ makavikĩa o na kũkw'a nũndũ wa kwaa lĩu. Kũkonany'a na nzaa na mũnyao, MCA Philip Mũtũa nĩwendaa ene nthĩ matũmĩe ĩvinda yĩĩ ya thĩna ũũ kwĩthĩwa yĩ ĩsomo kwoo na kũmantha nzĩa ingĩ sya kũkitana na nzaa na mũnyao ĩvindanĩ yũkĩte. Nzaa nĩ issue. Na yu mbee yu kwĩ na thĩna kũu kwitũ. Lĩu wa ng'ombe ndwĩ kw'o. Lĩu wa ũya ti ta wĩ kw'o. Na walilya ona ng'ombe sitũ yu siendee na kũkw'a. Walilya mĩũndanĩ yitũ kũendee naĩ, na economy ya nthĩ nĩ nthũku. Joseph Kĩtheka ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo va Mũtongoi TV. Ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa mbunge ya mwene nthĩ Charles Kyalo Mũinde nĩmamwenda ngavana wa kaunti ya Kitui Doctor Julius Makau Malombe athĩnĩkĩe thĩna wa ndawa masivitalĩnĩ ma Kitui ĩvindanĩ kaunti ya Kitui ĩendeeyete na kũkitana na ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ, vala andũ ana maminĩte kũtiwa nĩ thayũ na angĩ makakoma masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Kavindanĩ kaa kaunti ya Kitui ĩendee na kũkitana na ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ, ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmaumalũkya kĩo kyoo na kwenda ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, athĩnĩkĩe thĩna wa ndawa masivitalĩnĩ ĩvindanĩ ĩĩ ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ ũendee na kũmailĩtya amwe ma ene nthĩ masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa mbunge ya mwene nthĩ, Charles Kyalo, nĩmaweta masivitalĩ maingĩ mayĩ na ndawa, na nĩ ũkũno mũnene kwa ene nthĩ ĩvindanĩ ĩĩ ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ ũendee na kũkũsĩĩwa vaa kauntinĩ ya Kitui. Nĩtwonie kaunti ya Kitui ĩkwatwa nĩ kĩvĩndũvĩndũ ta wasya wa mwene nthĩ kaunti ya Kitui. Syoo mbingĩ ila sya kwĩtethya syĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui, nthĩnĩ wa mataoni maitũ, syĩ na kĩw'ũ. Na andũ onthe ala mawaie corona, nĩ kĩvĩndũvĩndũ, nĩtwaisye andũ ana, na nĩtũkũlya Gavana Malombe ethĩwa nĩvatonyeka. Sivitalĩ wa Kitui wĩ na ndawa, wathi vaa wĩwa nũthi ũthũe gloves. Twĩkwenda kũsyoka thĩnanĩ, tũnaumie thĩnanĩ ũla mũnene. Mũndũ ũla wawaa kĩvĩndũvĩndũ nĩ kwĩtũa, na kĩw'ũ kyamina ũthela mwĩĩ, mũndũ ũsu akĩtaa ũkw'a. Kwoou nĩtũkũlya Gavana ethangaasye na ovisi wake. Nĩtũnamũnengie ovisi. Nĩatũetee ndawa masivitalĩnĩ maitũ. Nĩkwĩsa kwĩthĩa kĩvĩndũvĩndũ nĩkyethĩa risk nene katika kaunti ya Kitui. O na wĩ o vo, nĩmenda silikalĩ ya Kitui kũthesya mũsyĩ wa Kitui kumana na kĩko kingĩ kĩla kĩthĩĩtwe kĩtambakĩtye mawĩthyũlũlũko ma atandĩthya. Gavana waema kwĩka kĩkĩ, ithyĩ tũthi kwĩtya maandamano wasya wa mwene nthĩ, nĩkwĩsa kwĩthĩa masoko maitũ, amwitũ nĩmolalamĩka. Syo ila syĩ soko syĩlikĩka. Na kĩvĩndũvĩndũ nĩ kĩndũ twakyona Kitui. Kwoou ngũkũlya andũ ma Kitui kwa jumla. Gavana aĩkĩa vinya ũũ wake. Twahakikishe nĩtwete ũtheu nthĩnĩ wa town sitũ, nthĩnĩ wa mĩsyĩ yitũ, nĩ kenda twa avoid kĩvĩndũvĩndũ kauntinĩ ya Kitui. Ene nthĩ aa nĩmaweta masivitalĩ maingĩ methĩĩtwe mate na ndawa, na ĩvindanĩ ĩĩ kaunti ya Kitui ĩ mũisyonĩ wa ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ, mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nĩwaĩle kũĩkĩĩthya kwĩna ndawa masivitalĩnĩ, vala maweta matambũka masivitalĩnĩ methĩĩtwe mayĩandĩkĩwa kũthooa ndawa nza wa sivitalĩ. Nĩ ĩĩ kwĩna ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ, nĩkũlasya mũno mũno kauntinĩ ya Kitui. Kũvikĩa ũmũnthĩ, ũu tũũneena nĩvakuĩte andũ ana nũndũ wa ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ. Nĩkũlasya ngavana witũ, Ngavana Malombe, ensure sivitalĩ sitũ syĩna ndawa. Ethĩwa nĩ mũndũ wakwatĩkana nĩ ũwau ũsu wa kĩvĩndũvĩndũ, wĩthĩe mũndũ asembwa sivitalĩnĩ, nũitwa na mĩtũkĩ. Nũndũ ũwau ũsu wona wakwata, wambĩĩa kwĩtũũa, kũtavĩka, na wĩvika sivitalĩ, walea ũshughulikiwa, ũkwete thĩna, na ũkĩthĩa andũ nĩmeka ata, ũla ũkwĩw'a naĩ nĩwatiwa nĩ thayũ wake. So, tũkũlasya ngavana wĩthĩe kĩndũ kĩu kya ndawa nwazingatĩĩa, atwete ndawa masivitalĩnĩ maitũ, nũndũ wa ũũ wĩtũ wa kĩvĩndũvĩndũ nĩ mũthũku mũno wĩkalangasya, ũkekalw'a masaa elĩ ũte mwĩĩte, nũtonya kũthi. O na ĩmwe yovo, nĩmeenda ene nthĩ ala angĩ namo kwĩkĩĩthya ũtheu mawĩkalonĩ moo ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũwau ũũ wa kĩvĩndũvĩndũ. Serikali nayo wĩthĩe mĩtao ĩla yĩ kũu masiwenji nĩyathesya, wĩthĩe andũ menethĩa mena kĩko kĩĩ kya kũ siwenjinĩ kũkana moko. Nũndũ ĩla mwalika kũ siwenjinĩ, andũ no molika, kana mũndũ avalũkya kĩndũ kũ siwenjinĩ, kĩw'ũ nĩ kĩthũku, na saizi wakwata kĩndũ nũlile wona ndanathamba moko. Twĩkwenda kesi ya sivitalĩ atĩ mũndũ akwatwa nĩ ũwau ewe akowa ndawa nza. Kũtũkũlasya ngavana witũ nũndũ nĩtwamũsakũie na twamũnenge wĩa ũũ nĩ kenda atũthũkũme ithyĩ andũ ma kaunti ya Kitui. Twĩmũkũlya atũetee ndawa kwa wingĩ syũke sivitalĩnĩ, wĩthĩe andũ maitũ nĩmaitwa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩvethĩĩtwe mũvĩtũkano wa kĩũneeni katĩ wa atongoi kĩvathũkany'o ma Ũkamba, na mũno ĩũlũ wa mũũngamo wa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩũlũ wa ũnĩ wake wa kĩũteti. Atongoi amwe ma Wiper nĩmew'ĩkĩte maiweta kana Kalonzo no nginya anengeleelw'e ũtongoi nĩ ndongoi ya Azimio, Raila Odinga, nĩ kana kwĩthĩwa ĩleveni mwakanĩ wa 2027. Namo atongoi angĩ, na mũno ala me ũtee wa kyama kĩu kya Wiper, maiweta kana wĩthĩwa ne ũseo Kalonzo Musyoka akakwatana na Mũsumbĩ William Ruto nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe silikalĩnĩ. Yo maũndũ ma ũteti na ũnĩ wa ũteti wa Ũkamba ũilyĩ ata? Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu Ĩkũmbĩ ya Siasa. Mwaka mweũ, maũndũ meũ, na ethĩwa ve ĩlembeta yambĩĩsye na muutĩa mũnene wa ũteti mwaka ũũ nĩ ya Ũkamba. Ũneenany'a kũkony'a mwanya wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nthĩnĩ wa ũteti wa ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027 ũnambĩĩe wĩ na muutĩa wa kĩtai mũno. Ateti ma Wiper manambĩĩie ũteti wa mwaka ũũ maanĩkĩte mĩsinginĩ ya nzĩa ĩla mũtongoi woo waĩle kũatĩĩa, no kana kwĩanĩsya savalĩ ya State House mwakanĩ wa 2027, ĩla kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 10 na ĩngĩ ĩtano yũkĩte ĩkimĩte ngũta vate tei. Raila Amolo Odinga, a man we hold with very high esteem and respect, and the Nyanza backyard of ODM and other strongholds of ODM, they have benefited from the selflessness of His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. It's only fair that they reciprocate that gesture beginning this January. Tũikweteela na tũiketeela tũnengewe ũsumbĩ nĩ mũndũ, ũsumbĩ wosawa kwoswa. Na nĩngũvĩtũkana kidogo na ndeto ila inaneeniwe nĩ Senator Enoch Kĩo. Na ndikwasya nĩ spokesman wa kĩama kya Wiper. Lakini no nĩthime ngavany'a mwelekeo ũndũ ũilyĩ. Tũyeteela aĩ Raila aũngame kĩtaanĩ atangasie Kalonzo wa Musyoka nĩwe de facto leader wa Azimio. Kĩlingisi kya ũneenany'a ũũ kĩthĩĩtwe ĩkũlyo ya yo Raila nĩwaĩle kwĩyumĩlya na tene na kũkwata mbau ũteti wa Kalonzo kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe ĩimũsukuma Raila Odinga kũtũnga kw'oko na kwasya Kalonzo tosha ĩtina wa ũnyanya wa kwĩyumya woo wa myaka 10 oyu. Ateti ma Wiper nĩmawetete ĩvinda ya Raila tosha ĩngĩ kwoo nĩ ĩthelu. But I can assure you, Honorable Kalonzo, that your stand with Raila will not go without a reward to you. Tũnatwĩe na kĩndũ kĩtawa Raila the fifth. Na nyie, kala kĩndũ ka kũtini mũkenda ata, ka letio, kakwa ndakatilikĩle vau kwa fifth. Na Kalonzo kwa ũneeni wake mwene mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ nũnawetie mawĩkalo make ĩtina wa Raila manamũnengie ĩsomo ĩseo ya ũteti na yu ti ta tene nĩ ũĩvie. The fool in me ended up supporting Raila for the third time. But that fool is wiser now than he was then. Ũneenany'a ũũ w'onthe kũkonya vala Kalonzo waĩle kũũngamĩla ũtetinĩ wa mesa nene nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũkĩte, ũyĩthĩĩtwe ũisomwa nesa nĩ ateti mũlengonĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Anyanya ma tene ma Kalonzo kyamanĩ kya Wiper oyu, ala nĩ asoli ũtetinĩ wa President Ruto Ũkamba, ũla ũnaĩ ngavana wa Makueni Professor Kivutha Kibwana na mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Nduya Muthama, mayĩũmũnenga Kalonzo mwanya ona vanini. Kwoou ithyĩ ti mũndũ twĩ ũmena. Lakini ũsu waweta yu ĩla wĩĩkala nthĩ ethĩe kana kyama kĩĩ kyake akĩtaa ũkĩtũmĩa ta nduka ya kũthoosya stock ya siasa kwa niaba ya Akamba. Ndeekana nou na ithyĩ akathũkũme Akamba eyumĩtye. Kalonzo ndetasya kĩvĩla akwate. Etasya kĩvĩla nĩ kana ombany'e Akamba amatwae vala ũkwenda. Na akwata ivĩla ii sya ũmbunge na sya ũseneta, na akwata sya ũngavana, yu ũtĩsa kwĩthĩa nĩwamanya kana kyama kyake nĩkyakwata ila mbesa syĩtawa political parties fund. Ndwĩ MP, ndwĩ senator katika kyama kyaku, wĩneenea kyaũ? Kalonzo aongosete parliamentary party in Kenya. Parliamentary party ĩna njumbe mbee wa 30 na ma MCA mbee wa 100. Na ũkwathamya mũnuka wasye Kalonzo nde kĩndũ. Kinya mbola, kũmwe kwĩ ngongo. Enda mbola, kũmwe kwĩ ngongo. Nthĩnĩ wa nyũmba ĩĩ ya Azimio na ĩla Kalonzo ũsyaĩĩsye mũtw'ĩke kulanĩ syũkĩte, vethĩĩtwe na ũkĩwa wa mũaanĩko kwa ĩvinda yĩasa. Ũkĩwa mũnene wĩthĩĩtwe mwanya wa ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta ũtetinĩ wa ngwatanĩo ĩĩ myaka yũkĩte, vala ũkũwetwa ta ũkũlĩtye ekũne nza wa Azimio, ndeto ĩla Raila ũnavya yetheka. Aiweta ĩĩ nĩ nyũmba ĩtathingithĩka. There is nothing like a power struggle within Azimio. We work together very closely with His Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Uhuru Kenyatta, Honorable Martha Karua. We all the times working together. There's nothing like a power struggle within Azimio. Na no kana kwonany'a yo kwa oyu ko ũteti nũnathelile, nĩ ĩvinda ya kũthũkũma. Ona mũsyĩ wa Raila wa Nyanza kyumwanĩ kĩĩ nũkwatie President William Ruto ũeni, ndongoi syonthe, magavana kũthi ũvika ayumbe, na ala vau ĩtina manamũkũnaa Ruto ivĩnda kauta meĩ ateti atanu kũmũkwata ũeni President na kũneenanĩsya ũndũ wa kũete maendeeo ĩlembetanĩ yoo ya Nyanza ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsumbĩ wa Ruto. Tumeketi chini na gavana wenu Gladys, na seneta wenu Kajwang', na wabunge wenu wote, pamoja na ma MCA, na tumekubaliana mambo ya maendeleo yenu. We know that as a county, we were Azimionated to the core. We voted nearly 100% for Azimio, and we are Baba's people, but we thank you that you have agreed as the president of the nation to come together with us so that we can develop our country moving forward. Na niliwaambia mnikumbuke jameni. Lakini sasa nyinyi, hata nyinyi naye mko na maneno. Unajua sasa, Agwambo huko kwetu, hata kwa kina Rigathi, Agwambo alipata 25%, huko kwetu akapata 28%. Hapa mlinipatia 1%. Hapana. Nyinyi. Na nilikuwa nimewawarn, nilikuwa nimewaambia, mkiendelea na kunibagua, nitawashtaki kwa Mungu nyinyi. Ĩkũlyo yĩnene nĩ atĩĩ, nayo Ũkamba naw'o ũũngamĩle va? Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Mũndũĩ Mwaka, na ĩndĩ wĩthĩwa ndũkwatĩanĩa nake Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa yĩsyokethya rasmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwakanĩ wa 2023. Tũiendeea nĩ kana mawoni kĩvathũkany'o nĩmaendee na kumw'a kana ngewa isu nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya, tũendeeete. Twĩenda ngewa ĩngĩ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya atongoi ala asakũe kũeka ũvĩtũkana na kũthũkũma Akenya. Nĩwaweta kana Akenya manakũnie kula mwaka mũthelu nĩ kana mathũkũmwe ũndũ vaĩlĩte. Ayongela kana yu nĩ ĩvinda ya atongoi kũnengane ũthũkũmi kwa ene nthĩ. Ruto aneenea kũya Bomet ĩvinda ya ũthaithi. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa. Engineer, karibu. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya atongoi onthe anyuve kũthũkũma mwene nthĩ na kwia ivathũkany'o syoo ũtee. Ruto aweta ene nthĩ nĩmaneyumisye kũnyuva atongoi nyuvanĩnĩ mũvĩtu, na yu nĩ ĩvinda ya ndongoi kũthũkũma ene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Ruto aneenea kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Bomet, vala wamenda atongoi ala mena ivathũkany'o kwia ivathũkany'o syoo ũtee na kũthũkũma mwene nthĩ. Mimi nauliza viongozi wote, tusipoteze nafasi tena kupanga mambo ya viongozi. Sasa ni kupanga mambo ya wananchi. Nawauliza wananchi wote tuungane, na nawauliza viongozi. Naona bado kuna viongozi wengine bado wanang'ang'ana na mambo ya vyeo. Bado huyu anatafuta hii, mwingine anatafuta ile. Mimi nataka niwaambie MCAs wa Kericho, wacheni upuzi. Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo, sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you. Ĩngĩ mũsumbĩ nĩwamekĩthisye ene nthĩ kana silikalĩ yake nĩ kũthũkũma Akenya onthe ĩte kũmaany'a kĩmĩsingi ya kĩmbaĩ na ivathũkany'o sya mĩlengo ya kĩũteti, vala wenda kĩla mũtongoi kwosa ĩvuso yake na kũthũkũma mwene nthĩ kwĩanĩsya agenda sya silikalĩ. Nitangaze ya kwamba hakuna mwananchi wa upinzani. Wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Wale walio katika upinzani ni viongozi, kwa sababu wako na kazi ya kufanya, na hiyo kazi pia ni ya kikatiba. So waendelee kufanya hiyo kazi, na serikali ya Kenya ambayo mimi naendesha itakuwa ni serikali ya kuhudumia wananchi wa taifa la Kenya. Sehemu moja ya Kenya haiwezi kwenda mbele wakati sehemu ingine ya Kenya iko nyuma. O na wĩ o vo, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩ mũvango mũseo wa kwĩkĩa maũlany'o maseo ma mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBC, o ũndũ ũmwe na imanyĩsyo sya kĩũvundi, ayathana silikalĩ yake nĩ kũandĩka alimũ no kana kwaĩlya kĩsomo va nthĩ ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba hiyo kazi ya kuajiri walimu isiingizwe mambo ya siasa, na washukuru wabunge, all members of parliament in the Senate and the National Assembly for accepting to keep off that exercise so that we can make it independent and we can make sure that that exercise is free and transparent, where the most deserving candidates ndio wanapata nafasi ya kufundisha watoto wetu. Ruto ekwatĩanĩte na ndongoi ingĩ evo mũnini wa Rigathi Gachagua, minista mũnene Musalia Mudavadi na spika wa mbunge nene Moses Wetangula, katĩ wa ndongoi ingĩ vala maweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũkwatany'a Akenya onthe na kũkitana na ũlũsani. Hao watu wameumiza wakulima, tukianza kupambana na hao rais, ukisikia wanalia, we angalia pande ile ingine, wacha mimi ning'ang'ane na hii watu vile umeniambia kwa niaba ya wananchi. Tung'ang'ane na hawa ama tuachane na hawa? Hao macartel na mabroker wenye mabenki kubwa kubwa na pesa mingi, ingine wameficha ng'ambo. Sasa hii watu wako na pesa mingi na ile ya mkulima wanataka. Haiwezekani. Ĩngĩ nĩmakũlya Akenya kũendeea kũvoya atongoi no kana kwĩanĩsya mawatho moo ala manathanie kwĩ ene nthĩ ĩvindanĩ ya ũteti. Serikali ya Ruto ipambane na hawa wadudu, impunity, ufisadi na tamaa, ili maisha ya Wakenya iwe sawa, na sisi tumejitokea tufanye kazi chini ya Mheshimiwa William Ruto na tuendelee mbele, tujenge taifa nzuri. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. mũsyai nũmanyie nĩkĩ asyai onthe masembetye syana syoo School of Angels Sophia? School of Angels Sophia nĩw'o wĩkaa nesa vyũ na wakĩtwe mĩsinginĩ ya Kĩklĩsto. Alimũ maitũ nĩmeyumĩtye kũnenga mwana waku kĩsomo kĩlũkwata kwa ũnĩ mwaĩlu, na ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Twĩ vaa kĩlomita 3 kuma mũsyĩnĩ wa Matuu lelũnĩ wa Thika kũthi Garissa. Semba oyu myanya yĩvo ĩtanathela nũndũ kĩla mũsyai no vo ũsembete. Welcome to the School of Angels, the home of super brains. We have a modern laboratory, a library, and other social services that will help our students do well in their exams. We also offer co-curricular activities for the students, that's drama, music, among other outdoor activities. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0720 120 631 kana 0716 407 865. School of Angels Sophia, dream big, work hard, achieve your goals. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mũĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũtũmani ũũ ũetetwe kwaku nĩ ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited. Mbili nisumbũaa mũno indo na aĩmi. Kavindanĩ kala ũkwĩsilya ta waminana nasyo, iyumĩla ĩngĩ. Ve itumi mbingĩ ila syumanawa na kĩĩ, ta kũema kũvulany'a ndawa yaku nesa nĩ kana ĩkwate vinya ũla waĩlĩte. Ĩngĩ, mbili kwĩkinyĩa no kumana na kũema kũvuva indo syaku ĩtina wa kĩla mĩthenya 7, kana ũkethwa ũitũmĩa vombo kana ndivũ ĩteũvikĩa kĩla ĩmutha ya indo syaku. Mbili syoonany'a kũemeea indo syaku nĩ ĩvinda ya kwosa ĩtambya. Ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited iseũvĩtw'e na ũtũĩka wĩ ĩũlũ, ũkethĩa mbili iyiũngamĩla indonĩ syaku. Tũmĩa Triatix kana Grenade kũmina mbili indonĩ syaku. Kwa ũvoo mbeange, tũma SMS vate ndĩvi kwa 22537. Thooa Triatix kana Grenade kuma Agrovet ĩla ĩ vakuvĩ naku. Triatix na Grenade nitatĩtwe, ikatũmĩwa, na ikaĩkĩĩthw'a kuma CKL Africa Limited. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo. Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Ene nthĩ ala mathũkũmaa wĩa wa ũkui isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ nĩmaelesya wĩa woo wa viasala kũthela ethĩwa silikalĩ nĩkũendeea na kwĩkalya thooa wa mũtu vandũ vamwe. Ene nthĩ aa yu meelesya kana maina wĩkwatyo mũnene wa mathooa ma mauta kũtheea na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Ĩndĩ ĩtina wa mũvea wa kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta mũthenyanĩ wa ĩyoo kũweta kana vaina ũalyũku wa mathooa ma mauta, yu aingĩ moo nĩmeũkũnĩka mũno, ĩngĩ maimyenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na kwĩkathĩĩa mũno. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ene nthĩ na ala mathũkũmaa ũkalĩkonĩ wa ũkui nĩmaelesya wĩa woo wa viasala syoo kũvingwa kumana na wambatu wa mathooa ma mauta ala methĩĩtwe mayambata vate kũtheea kwa ĩvinda yĩasa. Twĩ na challenge kĩnene mũno kya mauta nũndũ tũta expect ya mauta mathee na kũvika vala vavikie ĩvinda yu yonthe tũkitĩte ĩthũmĩĩsya. Mauta ĩtũkũnĩkĩte mũno. Tũnethũmĩĩsye, ti expect mauta kana no mathee atũsyoka biasharanĩ. Okay, mũno mũno ta tũrosisya ĩtĩthaa na target. Ĩla wamina kũandĩkwa nĩ mwene ngalĩ, ve mbesa ila wĩthaa waĩlĩte ũmũnenga. Na the moment waema kũanĩsya target isu nũndũ wa issues sya mauta maitewa mbesa mbingĩ, wĩsaa ĩthĩa ndũneew'ana nesa mbosi yaku na ũyasya kĩvalũa. Nĩkyo tũkũlasya o president, at least atwĩw'ĩe ũtei ithyĩ ta mateleva. Na mũno mũno, kwanza mũno ta ene ma ngalĩ, nũndũ no ngalĩ mbingĩ vava nĩ sya loan na ve mbesa ila syĩvaa kĩla mwei. Na the moment mwene waemeanĩsya ĩla target yake na ndeleva, nake ndeanĩsya target yake na andũ aya mamũnengete loan. Nĩkyo tũkũlasya president atũlilikane. Tarajia ta ithyĩ ta sector ĩno ya ũkui, tũtarajia mauta silikalĩ ĩtũtheesye ĩyoo. Nĩkwĩthwa mauta nĩmatũvinyĩĩte mũno, na abiria ala tũkuaa maina mbesa. Exactly, maina mbesa nũndũ kũinaua ũndũ tasya makwatie lĩu, kwĩna nzaa. Yu andũ asu tũimongeleela fare. Yu yĩmbidi tũkue na fare ũla wĩvo, nĩkwĩthwa mauta nĩmethĩiwe me ĩũlũ na tũiendeea na ongelaa. Kwoou yu kĩla kĩĩo kĩla nĩ nakyo ta upande wa sekta yitũ ya ũkui, nĩvoya silikalĩ ĩtũtheesye mauta angalau o vanini, nũndũ yu nĩyaũngamisye mauta, ndĩotheeasya na ndĩambatasya, yu vai na vaita tũũkwata. Mauta already me o ĩũlũ. Tĩvoya ĩtũtheesye mauta, tũsisye angalau kana nĩtũũkwata vaita. Vai kĩndũ tũũthũkũma. Ngalĩ sitũ sya petrol mbingĩ tũũngamisye, ona sya sacco ingĩ siendee na ũkĩta ũthoosya i ngalĩ ila sya petrol, nũndũ vai kĩndũ iũkwata. Ĩngĩ nĩmaweta kana wĩa wa ũkui nũendee na ũkũnĩka mũno, na ngalĩ mbingĩ syoo ikatũngwa na kũeka ũthũkũma, ũndũ ũla ũendee na kũia amũika wĩanĩ wa kwasya mawĩa. Ona nĩw'o tiendee tũu, nĩkwĩa kana ona ngalĩ imwe nĩ sya petroli tũendee na ũngamya. Kwoou nĩ kũmaanisha kana ona biashara ingĩ nĩsyĩũvingwa, nĩkwĩthwa vai kambuni ĩthũkũma vate faida, kwa badala ya kũkwata hasara kava kũvinga kambuni. No ũndũ ũmwe na tũkwĩta ũngamya ngalĩ imwe already tũũngamĩtye, mpaka tũsisye silikalĩ kana nĩtũtheesya mauta tĩkakwata faida angalau. Ĩngĩ mayenda onayo silikalĩ ya kaunti ya Masaku kũlikĩlĩĩla katĩ na kũtheeangya koti ũla mosaa nĩ kana kũmaĩlya ũthũkũmi woo vala yu maendee na ũtalany'a wasyo, ĩtina wa kwĩtha koti ũsu ũnaambatie kwa kĩlungu kĩnene. Na ĩndĩ yu mũno mũno tiisisya bado na gavana witũ Wavinya Ndeti anene na county council wĩsĩthĩa ketha nĩ stika itĩvaa sya ketha nĩ mwai nĩmatũtheesya thooa, ũkesĩthĩa na after COVID yasyoka ĩngĩ, yambata ĩngĩ, yasyoka 1000. We tũkũlasya our governor atũtheeangĩsye ĩsyoke at least nini, ĩsyoke at least 500, wĩsĩthĩa at least no twathũkũma na mbesa nĩsyoneka at the end of the day. Na mwene ngalĩ, in fact, ketha nĩ ngalĩ ya loan, kana o ketha ve vandũ wĩthaa osio mbesa akathooa ngalĩ, at least ũkethĩa nake ndanavinyĩngĩka. Ngalama ya mĩkalĩle no yĩendee na ambata vaa nthĩ ya Kenya, vala ene nthĩ methĩĩtwe maikũlya silikalĩ ya katĩ kũendeea na ũthĩnĩkĩa thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya ũkui wa maruti, kauntinĩ ya Masaku. Asyai ala mena syana syĩ mamutha me mwanya kĩsionĩ kya Mwingi nĩmakũlw'a maiketĩkĩlae kũvitha syana isu ateo methĩwe maisyumĩlya nĩ kana ikwatae ũtethyo ũla ũsyaĩlĩte. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ Bishop wa kanisa wa Global Vision Church, GVC, ũla wĩ Mwingi, Robert Mũtemi. Mwandĩki witũ Lina Mũsangi ena ĩ ngewa. I started because I wanted to appreciate the grace of God that lifted me from being a disabled, useless guy to a very useful person. Oneena na kameme kaya kanisanĩ ũũ wa GVC mũsyĩnĩ wa Mwingi, Bishop Mũtemi, na ũla nĩ mwambĩlĩlya wa ishirika ya The Dear Foundation, ĩla ĩkonasya na kũtetheesya syana ila syĩ mamutha me mwanya, nĩwaweta kana syana ii sya mũthemba ũũ syasũvĩwa ũndũ vaĩlĩte, nitethekaa, ũkethĩa no syĩtetheesye syo mbene. Na ila sitetonya kwĩyũkĩlya, itayĩkalya nthĩ, itatembea, syĩkalaa syĩkomete, o na ingĩ nĩ ila ngingo ĩthĩwa ĩtamba kũlũngala, lakini nũndũ wa matakĩtalĩ kwĩka physiotherapy na kũmaiita kĩla mũthenya na kũmanenga proper diet, yu syana isu 20 nĩsyumĩte kũkĩla na syĩkenũka syĩ andũ aima. Kwoou twĩkwatĩtye kana konthe kekala naitũ myaka 3 nĩkaalyũkaa na kayĩkala o kana katonya kwĩtengemea. Nĩwakũlya asyai ala mena syana sya mũthemba ũũ masumĩlasye na kũitwaa kũla itonya kũtetheesw'a. Kau kaumĩlye katetheke. Yu teknology nĩyookie, na ũmanyi nĩwookie. Wa kana ku wonaa kavwaa kĩumo, twamanya ti kĩumo, no ũwau wakakwatie wa mũthemba fulani, wa polio, kana kavinyĩĩwa ũkaisyawa, kana kaũmĩa o vandũ, kana kau tũetee tũthũkũmane ako, naku ũkoona ũalyũko. Na vandũ va katindae kakometw'e nyũmba matresinĩ, naku ũtai wĩanĩ, tũetee kana twĩkalae nako, naku ũthi wathũkũmĩe tũla tũngĩ. Ũsu nĩw'o wĩto witũ. Ĩngĩ nĩwatũmĩe ĩvuso yĩĩ kũmenda makanisa angĩ, o ũndũ ũmwe na serikali kũtetheesya syana sya mamutha me mwanya. Nĩngumya wĩto, tafadhali tũtetheesyei, tũtetheesye twana tũũ, tũnengei mbesa, tũnengei lĩu, tũnengei syĩndũ, syana ii syĩtethye, ona silikalĩ ya Kenya, tafadhali yongele mbesa, twana tu tũtonye ũtetheka. Ũsu nĩw'o thĩna ũla mũnene twĩ naw'o wa kũĩva athũkũmi, wa kũtũnenga lĩu. Maũndũ asu twĩ na vata namo, na kwaka ilasi. Tũmwe no tũsovaa kaũtw'ĩka no kasome, na twambĩĩa ũkasomethesya o vau. Tũngĩ tũimanyĩsw'a ũvundi o vau. Kwoou ĩĩ nĩ senda ya kũalyũla maisha ma kana kaa kewaa nĩ child with disability. Na ũsu nĩw'o wĩa witũ ũla mũnene. Bishop ũũ aneena kavindanĩ kala wanengeleelwe mashini ya kũvũa ngũa nĩ mwene nzĩ ũmwe wa ngoo ya ũlau, na ĩla ĩkatũmĩkaa mawakonĩ ma syana ii syĩ mamutha me mwanya kĩsionĩ kya Kĩthioko sub-kauntinĩ ya Masingani kauntinĩ ya Masakũ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mĩthũkũmĩle kwa ala maisũvĩaa. The Ndia Foundation Center iko na watoto 44, na tunashukuru sana kwa msaada wa mashine. Tumekuwa na kufua nguo kwingi kutumia mikono zetu, lakini Mungu ametujalia kupitia kwa mtumishi wa Mungu, Dr. Hened, ambayo waliona ile hitaji na Mungu akamsaidia, na yeye akatusaidia kupitia kwa mashine ya kuosha nguo za watoto. Tunashukuru, Mungu akubariki. Kwanza nasema ni asante sana kwa hii donation ambao Dr. Hened Wekesa amepea senta yetu. Tunashukuru Bwana sana kwa sababu ya jambo hili, na Bwana akubariki sana na kutendea mazuri, kwa kuwa najua kwamba watoto wetu watasaidika zaidi, kwa kuwa wale wafanyikazi wamekuwa pale wa kufua hizo nguo ni nyingi, lakini saa hii Bwana ametusaidia. Bariki. Zile nguo lazima zikae na usafi, na ile center iko na standard ya usafi. Nikaangalia wale wafanyikazi wakanipendeza sana kwa bidii yao, lakini nikaona hii kazi ni kubwa sana. Pamoja na misaada mingine, nikaona hii ndio immediate need. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo nĩwavika sokonĩ wa Wote na atũmbanĩsya mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o na vala mathooa ma mbaa mboka mekwoneka maendee na kũtheea. Thooa wa malĩu vaa Kenya nĩwĩkwatasya mũno kũamũwa nĩ vei wa mauta ma petroli, ĩndĩ wongeleku wa maũsyao kumana na mbua na vitii wa mũĩmi nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩtonya ũtuma malĩu matheea. Mwaka ũũ wĩkwatyo wa mwene nthĩ wa kawaida nĩ kana maũndũ nĩmekwololwanga na vei wa syĩndũ ithi nthĩ. Sokonĩ wa Wote ti malĩu molangĩte vei me moka, ĩndĩ syĩndũ ingĩ ta gas nĩsyambĩĩisye kwonany'a kũtheea vei. Gas ya mũtũngi wa kĩlo 6 ĩkĩthoow'a katĩ wa silingi 1150 na 1200, waleanĩlya na vau ĩtina mwaka mũthelu na vala yathoow'a o na silingi 1500. Gas ĩla nene ya mũtũngi wa kĩlo 13 ĩkĩthoow'a katĩ wa silingi 2300 na 2400, waleanĩlya na vu ĩtina na vala yathoow'a katĩ wa silingi 2800 na ĩngĩ o na 3000. Mbaa malĩu nĩmatheeyete ĩndĩ kwa vei o mũnini. Manyanya kĩlo kĩthoow'a silingi 70 na vaa nĩ mambatu, waleanĩlya na kyumwa kĩvĩtu na vala mathoow'a silingi 50. Kĩtũngũũ kĩlo nĩ silingi 70, namo maluu makĩthi o na silingi 70 kwa kĩlo 1. Mbemba ĩkunia ya kĩlo 100 yĩthoow'a katĩ wa silingi 6500 na silingi 7000. Mboso ya kathĩka ĩkunia ĩkĩthi katĩ wa silingi 16,000 na 18,000. Nyayo nayo ĩkunia ĩkĩthoow'a katĩ wa silingi 11,000 na silingi 13,000, na vaa nĩ ĩkunia ya kĩlo 100. Nthĩnĩ wa mwei ũmwe ũkĩte nĩw'o malĩu mekwĩtha makiuma mũũndanĩ, na thooa wa malĩu amwe nũkwĩkwatĩw'a kũtheea nthĩnĩ wa soko wa Wote na soko ila ingĩ vaa kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi Ndũnyũ. Kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nĩwamũkathĩĩa mũsembi wĩ nguma wa masemba maasa kana marathon Eliud Kipchoge kwa kwĩthĩwa ekĩte vitii nthĩnĩ wa kũkĩlya kĩvevelo kya nthĩ ya Kenya. For his charity, the Eliud Kipchoge Foundation. Asanteni sana once again for your patience, and thank you for joining us today. Eliud Kipchoge to step, just to stand there with regional lead for the region, Safaricom. 2022 actually was good. I can say it was successful. Generally, 2022 actually, I can say I enjoyed because I won the two races. I broke a world record. I ran a course record in Tokyo, and I enjoyed. 2023 is a new year, and I want to win Boston Marathon and just consolidate all the six world major marathons and get that six-star medal. Yes, I have a foundation called Eliud Kipchoge Foundation, which deals with education, health, and conservation. By impacting community, I want to plant trees here where I'm training. And in future, actually, I want to adopt a forest in every county. This year we are going to start by supporting the Sportsman of the Year, and there will be a set of announcements that we are going to be making in terms of some of the sports we are going to, or other things we are going to be supporting, and especially now that we are out of COVID, because during COVID we had to slow down support on contact sports because they were not being played. But as we move to business as usual, we should start seeing ourselves going back to football, into rugby and others. And then the second thing on the environment, Safaricom is very committed to supporting the future, to ensure that we have a sustainable environment. We have committed to 5 million trees by the end of 2025. We will be making further commitments as part of the 2030 national commitment. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Nĩthwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 siũngamĩte nda nũndũ wa ĩkũmbĩ ya siasa nĩendee na kũmanyĩthya. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie.